بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli, dan kitab ini ditulis oleh almarhum Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada siri yang ke-79, sambungan daripada peperangan Hunain. Tapi sebelum itu, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga diberikan oleh Allah hati yang dapat menghayati sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dapat kita serap makna yang tersimpan di dalam sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya kita dapat mencontohi gaya hidup, sikap, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nawaina at-ta'allum wa ta'lim, التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sidang pendengar radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam siri yang lalu saya ceritakan berkenaan dengan peperangan Hunain, sebabnya, tahunnya, dan juga persiapan yang dilakukan oleh Hawazin dan kuncu-kuncunya untuk menyerang kaum muslimin, dan juga strategi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga permulaan berlakunya peperangan itu yang kaum muslimin pada saat itu dikejutkan dengan satu serangan bertubi-tubi daripada pelbagai arah, sehingga ramai kaum muslimin yang pada waktu itu berjumlah lebih kurang 12.000 orang yang lari bertempiaran disebabkan oleh karena serangan yang bertubi-tubi yang datang daripada pelbagai penjuru. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sikap sendiri. Tidak lari daripada peperangan itu, tidak pun dalam keadaan bingung ataupun tidak stable, akan tetapi beliau berada dalam keadaan tenang, berada dalam keadaan steady, mengawal keadaan dirinya dan berusaha untuk mengawal keadaan di sekelilingnya daripada sahabat-sahabatnya yang lari pada ketika itu. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa sebab kaum muslimin pada waktu itu lari bertempiaran? Dari segi zahirnya, sebagaimana saya katakan tadi, adalah serangan yang bertubi-tubi yang kaum muslimin dikejutkan dengan strategi itu sehingga tidak dapat mengawal menghadapi serangan itu, sehingga berusaha dengan cara mengelak dan juga pada akhirnya lari daripada medan perang pada waktu itu. Ini zahirnya. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang apa yang ada di dalam hati dan perasaan kaum muslimin sebelum berhadapan dengan Hawazin ataupun orang-orang kafir dalam peperangan itu, sebagai satu pengajaran bukan hanya kepada mereka yang hadir dalam peperangan Hunain daripada kaum muslimin, akan tetapi menjadi pengajaran kepada umat sepanjang zaman, bahwasanya di dalam menghadapi peperangan adalah bukan yang menjadi ukuran utama daripada kejayaan dan kemenangan itu adalah kekuatan secara zahir. Selain daripada peperangan yang sebenarnya itu adalah mempunyai matlamat untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, dan itu pun menjadi tujuan mereka pada waktu itu daripada kaum muslimin, akan tetapi tidaklah tujuan yang mulia itu dapat dicapai dengan satu sikap yang tidak mulia. Ini perlu digarisbawahi. Tujuan yang mulia
adalah tidak boleh dicapai dengan cara yang tidak mulia. Tapi tujuan yang mulia mesti dicapai dengan cara yang mulia, dengan cara yang baik. Al-ghaya tuqarrir al-wasilah. Tujuan adalah mesti menentukan sikap yang baik untuk sampai kepada tujuan yang baik. Tujuan yang baik mesti dicapai dengan sikap yang baik yang mesti ditentukan. Tapi bukan al-ghaya tubarrir al-wasilah. Tujuan boleh dicapai dengan segala cara. Tidak. Islam justru memberikan panduan. Tujuan yang baik mesti dicapai dengan cara yang baik. Tapi bukan tujuan yang baik boleh dicapai dengan segala cara yang baik ataupun yang tidak baik. Perkara ini adalah marfud, ditolak di dalam ajaran agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bagaimanapun tujuan kita yang baik, kalau caranya tidak baik, adalah tidak dibenarkan untuk mencapai tujuan yang baik dengan cara tersebut. Apa yang saya maksudkan di sini adalah daripada uraian Allah Subhanahu wa taala. Kita dengar apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni 'ankum syai'a wa dhaqat 'alaykumul ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Thumma anzalallahu sakinatahu 'ala rasulihi wa 'alal mu'minin وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. Dan di hari berlaku peperangan Hunain, إذ أعجبتكم, ketika kamu merasa ta'ajub dan hebat. Kathratukum, kamu merasa ta'ajub dan hebat dengan banyaknya kapasiti, kekuatan, jumlah bilangan kamu. Falam tughni ankum syai'a. Semua yang kamu merasa ta'ajub itu, yakni bilangannya, kekuatannya, tidak dapat mencukupi, tidak dapat membantu kepada kamu sedikit pun. Wadaqat 'alaikumul ardu bima rahubat, sehingga kamu berada dalam keadaan sempit, yakni tertekan. Tsumma wallaitumul birin, dan kamu lari bertempiaran, yakni lari daripada peperangan itu. Tsumma anzalallah, lalu kemudian Allah menurunkan sakinatahu. Sakinah, ketenangan, yakni tentera spiritual, tentera memberikan semangat kepada mental, ala rasulihi, kepada rasulnya, wa alal mu'minin, dan kepada orang-orang yang beriman. Wa anzala junudan lam tarawha, dan Allah menghantarkan tentera-tentera yang kamu tidak nampak. Wa adzabal ladzina kafaru, Allah mengazab kepada orang-orang kafir. Wa dzalika jazaa'ul kafirin, azab itu adalah balasan kepada orang-orang yang kafir. Thumma, lalu kemudian, yatubullah, Allah menerima taubat. Min ba'di dzalika, setelah itu, ala man yasha, kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah, yakni daripada mereka yang lari pada awalnya. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah menyebutkan di sini dua perkara, kekuatan zahir, dan perkara yang kedua, ketergantungan hati kepada kekuatan zahir. Ita'jabatkum kathratukum, kamu merasa ta'ajub, merasa kuat, merasa hebat dengan apa? Banyaknya kamu, kekuatan kamu. Sifat ta'ajub dan ketergantungan kepada kekuatan yang zahir itu yang menyebabkan mereka kalah. Merasa cukup dengan kekuatan yang mereka ada, itu yang menyebabkan mereka lari bertempiaran. Ikut hukum logik, kekuatan senjata, kekuatan bilangan menjadi sebab kepada kita akan menang
Tapi Allah bagi tahu, falam tughni ankum syai'a, semua yang kamu anggap itu cukup kekuatan kamu apa, lam tughni ankum syai'a, tak dapat mencukupi membantu kamu sedikit pun. Kalau begitu, kita dapat melihat bahwasanya kekuatan zahir itu adalah bukan segala-galanya. Bahkan kekuatan zahir yang cukup boleh menjadi sebab kekalahan dan kehancuran bila mana tidak diluruskan niat dan matlamat atau ketergantungan kita kepada yang memberi kekuatan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Mungkin menjadi sedikit perbandingan kepada kita yang beriman kepada Allah dan mempunyai ketergantungan at-tawakkul ala Allah, tawakal kepada Allah. Peperangan yang berlaku bersama dengan Rasulullah dalam perang Badar, jumlah kaum muslimin 313 orang dengan persenjataan yang sangat terhad, berhadapan dengan 1000 orang yang mempunyai persenjataan yang lengkap. Allah Subhanahu wa taala beri kemenangan kepada kaum muslimin. Jumlahnya tak sama, kekuatannya kaum muslimin jauh lebih lemah, akan tetapi kemenangan diraih oleh kaum muslimin. Kaum musyrikin kekuatannya yang hebat, persenjataannya yang lengkap, ta'ajub dengan kekuatannya, mereka kalah. Wa man nasru illa min indillah. Tiadalah pertolongan itu kecuali hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, Maha Suci Zat, yang akan mempertolongkan, yang akan menurunkan pertolongannya kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak mungkin Allah akan bagi pertolongan kepada orang-orang yang ingkar kepada Allah. Tak mungkin Allah akan menurunkan kemenangan kepada orang-orang yang tidak mempunyai tawakkul kepada Allah ataupun tidak mengimani akan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada masa yang sama, Allah Subhanahu wa taala juga tidak akan memberikan pertolongan dan bantuan kepada orang-orang yang tidak bergantung kepada Allah, kepada orang-orang yang hanya melihat kemenangan boleh dicapai dengan kekuatan zahir sahaja tanpa ada ketergantungan daripada Zat yang Maha memberikan pertolongan. Wa man nasru illa min indillah. Dan sungguh pertolongan itu hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum, dalam Al-Quran. Wa ma ja'alahu Allah tidak jadikan itu pertolongan kepada kamu, wahai kaum muslimin, daripada peperangan Badar yang Allah turunkan pertolongan kepada kamu, illa busyra lakum, melainkan hanya kabar gembira daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu, disebabkan apa? Mereka bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam peperangan Ahzab atau peperangan Khandaq, ketika kaum muslimin dalam keadaan tertekan, mereka lapar, mereka dalam keadaan lemah, jumlahnya pun tak sebanyak kaum musyrikin, akan tetapi ketika kaum muslimin berhadapan dengan kaum musyrikin dengan jumlah bilangan yang begitu hebat dan besar, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ketika orang-orang beriman melihat Al-Ahzab, itu gabungan daripada kaum musyrikin, Ghatafan, Hawazin dan semua, jumlahnya ramai, berhadapan dengan jumlah kekuatan yang kuat, yang besar. Apa kata kaum muslimin? Kaum munafikin cabut lari. Ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u. Mereka munafikin mengatakan, wahai semua orang yang duduk di negeri Yathrib, jom kita balik, tak ada lagi ruang kita nak duduk berhadapan dengan dengan kaum jumlahnya begitu hebat dan kuat. Mereka lari kaum munafikin, tapi kaum muslimin dalam keterbatasan senjata, bilangan tentera, qalu hadza ma wa'adahu Allah wa rasuluhu. Ini adalah apa yang telah dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya. Wa sadaqallahu wa rasuluhu. Maha benar Allah dan juga Rasulnya. Wa ma zadahum illa imana wa taslima. Dan tidak bertambah pada mereka dalam keadaan yang sempit, dalam keadaan yang tertekan pada waktu itu, illa, kecuali imanan,
iman yang lengkap, mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala, percaya kepada janji Allah, wa taslima, dan juga berserah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sempit, dalam keadaan senang, dalam keadaan apapun juga. Yang diingati tempat kembali mereka, tempat bergantung mereka adalah hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Gal Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda, ketika dibacakan firman Allah Subhanahu wa taala, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, yakni akan hancur kumpulan-kumpulan yang kuat itu akan dikalahkan, wa yuwalluna ad-dubur, dan mereka akan lari bertempiaran. Sayyidina Umar bin Khattab, ayat itu turun di Mekah. Sayyidina Umar bin Khattab tertanya-tanya, kumpulan besar yang mana akan lari bertempiaran sementara kita masih berada dalam keadaan yang sangat lemah. Terfikir Sayyidina Umar dan tertanya-tanya apa yang dimaksudkan tafsiran ayat itu. Ayat itu turunnya di Mekah, tapi kejadiannya adalah pada peperangan yang dihadiri bersama dengan Rasulullah. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab, ketika aku melihat kaum musyrikin lari bertempiaran, memori aku ingat kepada apa yang ayat Quran yang dibaca oleh Rasulullah, dan pada ketika itu aku tertanya kumpulan mana yang akan lari bertempiaran. Realitinya, kenyataannya aku saksikan sekarang ini, kata Sayyidina Umar bin Khattab, wa sadaqallahu wa rasuluh. Artinya, bila mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, adalah pasti apa yang difirmankan pasti akan terjadi, dan itu adalah merupakan janji Allah. Wa sadaqallahu wa rasuluh, Allah Maha benar, Rasulnya pun juga adalah benar. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, tidak bertambah kepada mereka orang-orang beriman kecuali semakin bertambah imannya dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru setelah mutlaknya iman itu ada, ketergantungan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala hantarkan junudan lam taroha, tentera-tentera yang tidak dapat kamu melihatnya. Dengan apa? Dengan kekuatan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bila mana ada kepada orang-orang yang beriman kepada Allah, menghadapi segala permasalahan kepada musuh, maka pastinya Allah Subhanahu wa taala akan menghantarkan pertolongannya mengikut cara yang Allah suka dan Allah mahu. Innallaha yaf'al ma yurid, Allah akan berbuat apa saja dengan cara apa saja yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian ketika hilang pada sebahagian, saya katakan bahwasanya kaum muslimin yang merasa takjub dengan kekuatan itu tidak semua. Kaum muslimin yang mempunyai ketergantungan kepada kekuatan senjata dan bilangan sehingga bergantung kepada kekuatan itu tidak semua. Akan tetapi hanya sebahagian daripada mereka, khususnya mereka yang masih berjinak-jinak dalam agama Islam, yakni masih tidak terlalu lama beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana sahabat-sahabat yang lain yang sudah lama beriman kepada Rasulullah. Ini dapat kita melihat, akan tetapi sikap sebahagian orang itu yang dikejutkan dengan satu serangan, yang mana mereka itu adalah masih dalam keadaan berjinak-jinak dengan agama Islam, ketika dikejutkan dengan satu peperangan yang bertubi-tubi, mereka adalah terlepas ketergantungannya kepada kekuatannya, disebabkan dari segi kekuatannya tidak dapat melawan kepada serangan yang bertubi-tubi itu, maka mereka berada dalam keadaan tidak dapat terkawal dan lari bertempiaran, sehingga larinya mereka ke kacau bilauan yang terjadi menjejaskan kepada kaum muslimin, sahabat-sahabat Nabi yang lain yang kuat dan mantap juga imannya, dalam keadaan tidak dapat mengawal diri dalam peperangan. Memang susah untuk kita dapat mengawal, sehingga keadaan demikian itu menyebabkan sebahagian daripada sahabat-sahabat Rasulullah yang sudah lama pun juga beriman dengan Rasulullah adalah lari daripada kawasan tersebut, sebagaimana diriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan juga Sahih Muslim. Kita dapat melihat bagaimana Nabi SAW memanggil kepada mereka. Apa kata baginda Rasulullah? Dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim,
ketika keadaan kaum muslimin dalam keadaan lari pada waktu itu, baginda bersabda, "Ilayya ibadallah, ana an-nabiyyu la kadhib wa ana ibnu Abdul Muttalib." Kembalilah kamu wahai semua hamba-hamba Allah, jangan lari. Saya adalah nabi yang tidak berdusta dan saya anak kepada Abdul Muttalib. yakni ingin menunjukkan kenabiannya kalau beliau tidak berdusta dan juga sebagai seorang daripada keturunan yang memang mempunyai keberanian. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam Sahih Muslim, kata Abbas bin Abdul Muttalib, bapak saudara Nabi, menceritakan, "Syahidtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaum Hunain." Saya ikut hadir bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Hunain. "Falazimtuhu ana wa Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib walam nufariqhu." Saya dengan Abu Sufyan menemani Rasulullah dalam setiap keadaan, katanya. "Wa huwa ala baghlatin lahu bayda." Ketika itu Nabi sedang menaiki baghlahnya yang berwarna putih. Falamma altaqal muslimun al-kuffar, ketika antara kaum muslimin bertempur dengan orang-orang kafir, wallal muslimuna mudbirin, kaum muslimin lari bertempiaran. Fatafiqa Rasulullah yarqudu baghlatahu qibala al-kuffar. Maka saya melihat Rasulullah menggerakkan ataupun memaksa kepada baghlah yang ditungganginya untuk maju ke hadapan, maju merempuh kekuatan orang-orang kafir, yakni menuju kepada kekuatan orang-orang kafir, sementara kaum muslimin lari daripada kawasan itu. Didapati Nabi maju, yakni berselisih antara Nabi yang menuju ke hadapan dan kaum muslimin yang kembali ataupun yang lari pada peperangan tersebut. Qala al-Abbas, maka Abbas berkata, "Wa ana akhidhum bilijami baghlati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akuffaha." Saya memegang kendali baghlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni saya tarik supaya baghlah itu berhenti, yakni tidak maju ke hadapan dan ingin berhentikan supaya tidak terbawa Rasulullah kepada satu ancaman serangan musuh yang begitu hebat. Semakin maju, semakin akan terdedah kepada terkena senjata-senjata yang dilakukan oleh kaum musyrikin untuk menyerang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iradata alla tusra', saya tarik itu kendali, saya tahan itu kendali agar supaya baghlah Rasulullah itu tidak laju bergerak ke depan, sementara Nabi menghendaki laju. Abbas menarik untuk tidak laju karena khawatir terdedah kepada terkena senjata musuh. Wa Abu Sufyan akhidhum birukabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan tarik itu atau pegang lutut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang kalau menaiki baghlah, kalau nak menggerakkan ataupun kuda, ataupun baghlah itu maju ke hadapan, lututnya akan dihentakkan ke punggung kuda ataupun baghlah itu supaya maju ke hadapan. Abu Sufyan melihat Rasulullah menggerakkan kakinya kepada baghlah itu untuk maju ke hadapan, maka lutut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang menggerakkan kakinya untuk melajukan baghlahnya maju ke hadapan ditahan oleh Abu Sufyan untuk tidak menggerakkan, demi agar supaya baghlahnya tidak semakin laju ke hadapan. Demikian sikap Abbas bin Abdul Muttalib dan juga Abu Sufyan, yang Abbas memegang kendali, Abu Sufyan memegang lutut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menggambarkan bagaimana berani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana an-nabiyyu la kadhib wa ana ibnu Abdul Muttalib sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Abbas, "Nadi ashabas samurah." yakni panggillah kepada orang-orang yang yang hadir bersama dengan Rasulullah dalam perdamaian Sulhul Hudaybiyah. Dan Abbas adalah mempunyai suara yang lantang dan kuat. Fakultu, maka saya berseru,
dengan kekuatan suara yang ada kepada saya. Ya ashabas samurah. Maka kata Abbas mengatakan, wallahi, saya melihat orang-orang yang saya panggil itu ketika mendengar suara saya, yang sedang mereka itu lari, mereka semuanya terhenti dan memalingkan wajah mereka dengan onta, dengan kuda ataupun baglah yang mereka tunggangi. Semuanya kembali memalingkan lehernya dan leher hayawan tunggangannya untuk menyambut seruan saya. Labbaik, labbaik, kata mereka. yakni sahabat Rasulullah SAW. Panggilan yang menyentuh kepada hati mereka. Panggilan yang menyentuh kepada kenangan mereka, memori mereka bersama dengan Rasulullah untuk berbaiat di bawah pokok syajarah Ar-Ridwan dalam Sulhul Hudaybiyah. Yang mana pada baiat itu mereka berjanji kepada Rasulullah untuk membela Rasulullah, untuk berperang bersama dengan Rasulullah dalam keadaan mereka tidak bersedia dengan baju peperangan dan persenjataan yang lengkap kecuali pedang sahaja demi untuk menuntut darahnya Sayyidina Uthman bin Affan pada waktu itu. Mereka dalam keadaan keterbatasan tapi berbaiat kepada Rasulullah dan ingin mentaati apa yang disuruh oleh Rasulullah dalam keadaan apapun juga. Nak berperang, ikut berperang bersama dengan Rasulullah. Ketulusan mereka, kesungguhan mereka, sifat berserah diri mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Baitur Ridwan yang menyebabkan Allah turunkan ayat Al-Quran. Maka kenangan itu, makna spiritual yang ada di hati mereka pada ketika itu yang disentuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menyuruh kepada Abbas, panggillah mereka. Nabi menyuruh panggil kepada mereka dengan panggilan dengan ashabus sumurah, yakni tidak disuruh panggillah sahabat-sahabat aku walaupun mereka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau panggillah wahai kaum muslimin walaupun mereka adalah orang-orang Islam semuanya. Tapi Nabi menyuruh kepada Abbas, panggil orang-orang yang hadir bersama dengan aku dalam Sulhul Hudaybiyah, dalam perjanjian damai Al-Hudaybiyah di bawah pokok Ridwan. Nabi ingin menyentuh hal, keadaan, makna spiritual yang mereka rasa, ketulusan mereka untuk berserah kepada Rasulullah pada ketika itu. Itulah yang Nabi suruh kepada Abbas untuk memanggil. Maka tak seorang pun daripada mereka yang mendengar seruan itu, melainkan mereka serentak akan kembali dan berbaris di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka semua kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pada akhirnya dipanggil dipanggil juga orang-orang Ansar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dipanggil adalah orang-orang yang hadir dalam Baiatur Ridwan. Kemudian yang kedua adalah Al-Ansar. Wahai sekalian orang Ansar, sebab Nabi tahu ketulusan orang-orang Ansar dalam membela Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, maka semuanya adalah kembali atau sebahagian daripada mereka yang kembali berdiri di belakang Rasulullah, lebih kurang jumlah mereka dalam 200 orang yang ada di sekeliling Rasulullah, yang pada waktu itu Allah turunkan as-sakinah, ketenangan, yang dengan ketenangan itu dan jumlah bilangan yang sikit itu Allah Subhanahu wa taala turunkan kemenangan kepada kaum muslimin bersama dengan Rasulullah, disebabkan bukan karena kekuatan, bukan karena jumlah bilangan, bukan karena senjata yang hebat dan lengkap, akan tetapi oleh karena pasrah mereka, keyakinan mereka, tawakal mereka bahwasanya pertolongan hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan kemenangan
oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda bersabda, Al-an hamiyal watis. Al-ana hamiyal watis. Sekarang ini baru peperangan ini menjadi hangat. yakni bila setelah segolongan daripada mereka orang-orang yang hadir dalam Bai'atul Al-Aqabah dan juga orang-orang Ansar yang ada di sekeliling Rasulullah, baginda bersabda, ini baru bermula peperangan yang hangat. Maka in hazamu wa rabbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maka mereka kaum musyrikin kalah. Sebagaimana perkara demikian adalah diceritakan oleh Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib. Maka melihat semangat kaum muslimin yang bertubi-tubi waktu itu, walaupun jumlahnya pada waktu tidak sebanyak yang dilihat oleh kaum musyrikin sebelum ini, didapati kaum musyrikin Allah Subhanahu wa taala hantarkan rasa takut kepada mereka sehingga mereka lari bertempiaran, dan kekayaan atau harta mereka pun ditinggalkan, yang pada akhirnya kaum muslimin dapat meraih kemenangan daripada peperangan Al-Hunain tersebut. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terdapat beberapa riwayat yang juga menceritakan tentang penglibatan kaum wanita daripada peperangan itu, yaitu riwayat yang disandarkan kepada Ibnu Sa'ad, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menoleh melihat Ummu Sulaim binti Malhan, dan dia berjalan dengan suaminya bersama Abu Talha. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang wanita, maka Nabi pun bertanya, Ummu Sulaim? Kamu Ummu Sulaim, perempuan ikut? Kata Ummu Sulaim mengatakan, Na'am bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Na'am, ya, saya Ummu Sulaim wahai Rasulullah. Saya akan bunuh kepada orang-orang yang membunuh dan memerangi kepada kamu. Yani aqtul haula'i alladhina yanhazimuna anka kama taqtul alladhina yuqatilunak. Yani sebagai satu sikap nak memerangi kepada orang yang memerangi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ma'aha khanjar. yakni ada di tangannya khanjar, sejenis pisau yang dia bukan pisau kecil tapi pisau yang agak panjang, kurang daripada panjangnya pedang. Maka Abu Talha berkata kepada istrinya, "Ma hadzal khanjar ma'aki ya Ummu Sulaim?" Apa pisau ini yang ada pada kamu wahai Ummu Sulaim? Kata Ummu Sulaim mengatakan, khanjar ini atau pisau ini saya bawa bila mana ada orang musyrik yang mendekati kepada saya akan tikam dengan pisau ini. Al-fuqaha mengatakan bahwasanya tidak wajib penglibatan kaum wanita dalam peperangan, tapi bukan penglibatan wanita di dalam peperangan itu sebagai perawat untuk mengobati pesakit yang sakit. Tapi terlibat dalam berpegang senjata adalah tidak merupakan satu kewajiban, sebagaimana Siti Aisyah pernah bertanya kepada Rasulullah untuk ikut berjihad dalam peperangan, maka baginda menjawab, jihadukunna, jihad kamu wahai kaum wanita adalah al-hajj, yaitu melakukan amal ibadah haji. Daripada sini dikatakan bahwasanya hukum mengangkat senjata bagi perempuan dalam berjihad adalah tidak merupakan satu kewajiban seperti mana kepada kaum muslimin dalam keadaan-keadaan yang memenuhi syarat, kecuali bila mana satu negara, satu tempat yang diserang oleh musuh dan tidak ada satu kekuatan kecuali melibatkan semua, maka dalam hal ini hamba sahaya kaum wanita, apatah lagi laki-laki, adalah wajib untuk memegang senjata demi menjaga negaranya ataupun kawasannya daripada musuh yang menyerang, memulai serangan itu ke dalam kawasan kita. Demikian penglibatan daripada para sahabat wanita di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bila mana terlibat dalam peperangan adalah mereka keluar untuk sebagai perawat, sebagai dokter yang merawat pesakit
daripada kaum lelaki yang terluka dalam peperangan tersebut. Tapi bila mana keadaan itu adalah memerlukan kepada satu pertahanan, seperti mana Ummu Sulaim mengatakan, saya akan guna pisau ini bila mana ada orang yang mendekati kepada saya, yakni ingin melindungi kehormatan, marwahnya, kehidupannya, maka memegang senjata sebagai ad-difa', yakni sebagai pembelaan atau pertahanan. Demikian juga salah seorang istri Rasulullah di Madinah pernah membunuh kepada seorang Yahudi ketika Madinah diserang oleh kaum Yahudi daripada belakang, sementara kaum muslimin pada waktu itu ada di Khandak. Maka Ummu Salamah pada waktu itu, saya ingat Ummu Salamah yang membunuh kepada seorang Yahudi, perempuan melawan kepada seorang Yahudi, tapi adalah sebagai sifatnya pertahanan diri. Demikian hukum penglibatan kaum wanita dalam peperangan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan itu melihat seorang wanita yang mati, maka ditanya oleh Rasulullah, apa ini? Maka sahabat menjawab, Khalid ibn Walid yang membunuhnya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, adrik Khalidan, bagi tahu kepada Khalid, faqul lahu, katakan kepada dia, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhaka an taqtul walidan aw imra'atan aw asifan. Yani baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam melarang kamu untuk membunuh walidan, anak-anak, atau imra'atan, atau anak perempuan, wanita, ataupun al-asif atau asifan, yani hamba sahaya atau orang-orang yang disewa sebagai pembantu, yakni tidak memegang senjata, kecuali bila mana hamba sahaya itu atau wanita itu terlibat dalam peperangan bersama dengan musuh dan berpegang dengan memegang senjata, barulah perlawanan itu adalah berperang kepada orang yang memegang senjata. Hadirin, hadirat, pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada penghujung acara. InsyaAllah kita akan bahaskan pada siri yang akan datang berkenaan dengan ghanimah, harta rampasan perang daripada peperangan Hunain ini. Kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang insyaAllah. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan sebentar tadi membawakan manfaat di dalam hati dan jiwa kita untuk memberikan kamalul iman. Semoga Allah memberikan kepada kita kesempurnaan iman kepada Allah dan Rasulnya, mempunyai sifat keyakinan dan percaya kepada janji Allah dan Rasulnya, dan mempunyai sifat ketelusan di dalam bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga menghayati cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menanamkan di dalam hati kita perasaan takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak takut kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Diangkat daripada kita, daripada hati ini sifat pengecut ataupun daripada sifat takut kepada makhluk. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bersihkan hati kita daripada penyakit itu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita orang-orang yang mengikuti kepada langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.